ชัดเจนนะครับเดี๋ยวรถยี่ห้อตรงฟงนะครับยี่ห้อตรงฟงเป็นกระบะเล็กนะครับทะเบียนทพุเท่าหอหีบ9622สีขาวขยับรถด่วนนะครับเอาละครับพี่น้องมาถึงเวลาที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับว่ามีน้องหนึ่งท่านเขียนจดหมายถึงโอบามาเราชุมนุมกันมา80วัน80คืนยิ่งลักษณ์ไม่สถานแต่พอน้องเขาเขียนจดหมายถึงโอบามาสงสัยว่ายิ่งลักษณ์อาจจะอกหักร้องไห้ก็ครั้งนี้แหละยิ่งลักษณ์เอ๋ยน้องชื่อวรรณินาสุจริตกุลนะครับสำเร็จปริญญาตรีที่ UC Berkeley นะครับสำเร็จการศึกษาวิชากฎหมายระบบอเมริกันที่ Hastings College of Law นะครับปัจจุบันทำวิทยานิพนธ์ปริญญาดุษฎีบัณฑิตที่มหาวิทยาลัยปารีสทำงานเป็นทนายประจำสำนักทนายระดับ1 ใน 10ของมลรัฐแคลิฟอร์เนียและปัจจุบันเป็นทนายอาวุโสประจำสำนักงานทนายความอังกฤษในประเทศไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องวรรณินาสุจริตกุลครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณเลยนะคะที่ให้มิงได้มีโอกาสมาพูดกับพ่อแม่พี่น้องในคืนนี้ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าตื่นเต้นค่ะพอดีเพิ่งได้มาพูดเวทีนี้เป็นครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันเรื่องของเรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะเมื่อวันศุกร์มิงก็ได้ไปเห็นจดหมายฉบับหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาที่อเมริกาชื่อไมเคิลเทอร์เนอร์เขียนไปหาประธานาธิบดีโอบามาบอกให้ท่านคัดค้านการเคลื่อนไหวต่อต้านและให้สนับสนุนการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์มิ่งเห็นจดหมายอันนี้แล้วก็บอกตามตรงนะคะโกรธค่ะโกรธฉุนค่ะแล้วสมาชิกรัฐสภาไมเคิลเทอร์เนอร์นี่มาเสือกอะไรกับประเทศไทยด้วยเห็นอย่างนี้แล้วนะคะบอกตามตรงค่ะทนไม่ไหวค่ะเอาอีกแล้วกี่ครั้งกี่เข้าเห็นข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะ CNN จะ BBC จะ Washington Post ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็เขียนอะไรผิดถูกชอบมาเขียนหาว่าเราเนี่ยไม่เคารพระบอบประชาธิปไตยหาว่าเราเนี่ยไม่ต้องการการเลือกตั้งคิดผิดสิ้นดีสิ่งที่เราไม่เคารพก็คือระบอบทรราชต่างหากพอเห็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะสงสัยจะต้องเขียนไปหาประธานาธิบดีโอบามาบ้างแล้วจะได้รู้ซะบ้างว่าพวกเราเนี่ยมาชุมนุมกันเพื่ออะไรเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเราต่อต้านระบอบประชาธิปไตยแต่เราต่อต้านระบอบทรราชต่อไปนี้ขอมิงพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าต้องการจะให้สื่อต่างชาติเนี่ยค่ะได้รับข้อความที่แท้จริงของเรา So on Friday I turned on my computer and I saw a letter from Congressman Michael Turner to President Barack Obama. He asked the president to support our election. He said that we are anti-democratic. I saw this letter and I was angry. I was sick because I had enough of foreign media, of now foreign politicians saying that we are anti-democratic, saying that we don't believe in an election, saying that we don't know how to lose, saying that we're just a group of elitists who want to control Thailand. Well, they are dead wrong. They could not have been further from the truth. This is a group that is pro-democracy. This is a group that wants a fair, legitimate, transparent election. It is a group that does not want an election with bullies, with
mafias that control the election. We want an election where good people can really win. The people who want to help Thailand, who don't want to steal from the country, can actually win an election. Now, I could sit there and be angry because I was pretty angry on Friday. But I thought, it's about time President Barack Obama heard from us. And here is the letter. Dear Mr. President, I am writing in response to Congressman Michael Turner's letter to you yesterday, urging you to publicly voice opposition to the anti-government movement and support the election of 2 February 2014. With all due respect, Congressman Turner is misguided and shows a lack of understanding of Thai politics. I would like to first explain what led to this crisis and clarify why the anti-government movement's aim is to achieve democracy. As a US-trained lawyer and citizen of the United States and Thailand, I am pro-democracy. Indeed, I have often volunteered for voters' assistance groups to inform Americans on voting registration, necessary documents for voting, and finding the right precinct to ensure that their votes get counted. The anti-government protesters are also pro-democracy. The movement is not to rid Thailand of democracy, but to rid Thailand of the most tyrannical and dictatorial leader in history. Throughout history, many dictators have been democratically elected. Saddam Hussein received 100% of the votes. Hugo Chavez, whom you publicly called authoritarian, was also elected by the majority. Actually, I want to add that Hitler was also elected by the majority. The Thaksin authoritarian government, elected through vote rigging, proved to be the most corrupt and gravest human rights violator. In order to fully appreciate the current political crisis, one must examine the telecommunications tycoon's legacy. Just to name a few examples of Thaksin's egregious conduct. In February 2003, Thaksin's War on Drugs campaign resulted in 2,800 extrajudicial killing in the span of 3 months. Official investigations concluded that more than half of those killed had no connections with drugs. In 2004, Thaksin security forces shot, suffocated, or crushed to death 85 Southern protesters in what is known as Tak Bai massacre. Human Rights Watch had condemned this atrocity and urged independent criminal investigation, but again, nothing happened. In an attempt to circumvent political conflict of interest laws, Thaksin illegally transferred billions of baht in assets to his maids and drivers without their knowledge. Thaksin aided his wife to purchase government land at a reduced rate of 1/3 in violation of laws prohibiting political leaders from engaging in business dealings with the government. Now, this is just a list of some of the examples. The list is very long, but there are so many ways in which Thaksin robbed this country.
Although in self-imposed exile, Thaksin continues to run Thailand and implement the policy of corruption via his sister Yingluck. In a guised attempt to foster reconciliation, the current Thaksin regime passed the amnesty bill, designed to pardon protesters from all sides from engaging in the exercise of political expression. At 4:25 a.m. on a Friday night, the Thaksin-controlled parliament revised the third bill and passed an amnesty bill that will pardon all politicians ever charged or convicted of corruption. The revised bill also provided for the return of the assets seized. To state the obvious, this law was passed solely to pave way for Thaksin's return as a free man with all his wealth restored. In a ploy to control the parliament and the Senate, Thaksin's current government attempted to amend the Senate structure and bar appointed senators. To ensure balance of power, the Senate comprises professionals from all sectors, such as legal and science. Eliminating the system would result in Thaksin's party controlling all legislative power without any checks and balances. The Constitutional Court struck down this measure. Nevertheless, the Thaksin's government openly declared that it would defy the court's decision. It is this blatant, systematic policy of corruption and abuse of power solely for the benefit of Thaksin that fueled Thai citizens to stand up and say, enough is enough. The protesters want a democracy. But first, Thaksin's dictatorship must be eradicated. Over a decade of being under Thaksin's regime, one thing is clear. Our current democratic system has failed us. It has allowed for an authoritarian regime to usurp power and rob the wealth from the people. When a system allows for voter fraud and places corrupt politicians above the law, citizens must question this broken system. A true democracy requires transparency, accountability, and proper balance of power. We do want a democracy, President Barack Obama, and it is through the civil disobedience that we will achieve our democracy. ขอบคุณนะคะ หวังว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาจะได้ยินเสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราไม่ได้ต่อต้านระบอบประชาธิปไตยพวกเราต่อต้านระบอบทรราชค่ะขอบคุณค่ะ